Había una vez una manada de lobos que vivía en el bosque, liderada por el lobo alfa, un fuerte y sabio animal que velaba por el bienestar de todos. Un día, mientras cazaba en el bosque, encontraron a un cachorro de pastor alemán abandonado. A pesar de ser una especie diferente, los lobos decidieron adoptarlo y criarlo como uno más de la manada. El cachorro, al principio, se sintió perdido y desubicado entre los lobos. No sabía cazar como ellos, ni comunicarse de la misma manera. Sin embargo, poco a poco fue aprendiendo sus costumbres y adaptándose a su estilo de vida. Con el tiempo, se convirtió en un miembro más de la manada, siendo aceptado y querido por todos. A medida que crecía, el cachorro demostraba tener habilidades únicas que sorprendían a los lobos. Su inteligencia, valentía y capacidad de liderazgo que lo hacían destacar entre los demás. A pesar de no ser un lobo, se ganó el respeto y la admiración de todos, incluso del lobo alfa. Un día, durante una cacería, la manada se vio amenazada por un oso feroz que acechaba en el bosque. Los lobos estaban nerviosos y temerosos, pero el cachorro de pastor alemán no dudó en enfrentarse al peligro para proteger a su familia adoptiva. Con valentía y astucia, logró ahuyentar al oso y salvar a la manada. Desde ese día, el cachorro demostró que no era necesario ser un lobo para ser un verdadero líder. Su bondad, coraje y lealtad lo convirtieron en un nuevo líder de la manada, siendo respetado y querido por todos. No importa de dónde vengas o cuál sea tu origen, lo que realmente importa es qué eres y cómo tratas a los demás. El verdadero liderazgo se basa en el respeto, la valentía y la bondad hacia los demás.